invite lor sa Recession Movement ki ti pe organize ant 1919 e 1921, kot sertin dimoun ti marye pike ansam pou fer enn petision pou avoy Sekreter Deta an Angleter pou dir ki zot ti prefer ki Moris retourn a Lafrans. E seki interesan note, dapre seki ou bann resers e seki ou'nn dir taler la, seki Dokter Maurice Curé, li ti parmi sa bann dimoun ki ti marye pike ansam pou dir retourn Moris a Lafrans. Mo trouv sa inpe sirprenan, parski mwa, mo konn Dokter Maurice Curé kom enn de bann fondater di Parti Travayis an 1936. Donk, mo trouv sa etonan ki an 1919 ek 1921, li'nn marye pike ek enn mouvman ki ti apel Recession Movement pou dimann ki Moris retourn a Lafrans. Oui, effectivement, il n'y a pas de doute que so involvement avec the retrocession movement, li kler, li konfirme. Me par kont, seki mo kapav dir, Anita, se ke Parti Travayis va et forme an 1936. La, nou pe koz apartir de lager, Première Guerre mondiale. Oui, apre lager, Première Guerre mondiale, 1921. We are talking of a good 20 or even 25 years before that. Oui, oui, bien sûr. Comme on dit dans l'adage, a day is a very long time in politics. Oui, non, me mo trouv sa sirprenan par rapor a la pensée de la personne. Oui, setadir, se pou sa ke ou pou trouv enn bann analis, bann istorien, mem bann Angle, dan bann file angle kolonial, kot zot donn zot lopinion, ki sa personn la. Langleter, so sistem, li koumsa, li. Kan to enn akter politik, li pou fini ekrir tou. Intelligence. To profile, to intelligence, kot to'nn ale, kisannla to'nn, tousala ena dan zot larsiv. E toultan zot konklir ki zame zot konpran lozik sa misie la. Le Dokter Maurice Curé. Li inkoeran. Pena rasionel dan so bann pozision. Alor, se sa, parski li pe mars enn kote, li pe rod dir retourn Moris. Me seki li pa kone, seki li pa kone, sa mouvman ki ti inisie par sertin Franko-Morisien baze a Paris, an Frans, zot pe ekrir bel, bel let, zot ena bann piblikasion, zot ena bann pen name ki zot pe ekrir. Parmi zot mem, ena ki pe donn tou ransegnman angle. Ena ki pe donn lanbasader d'Angle a Paris, pe dir, e, ayla, ayla, get ki sa bann kalite mouvman la, fer atansion, ena tel isi, tel laba. E Angle, li pe gard tousala, li, e li avoy sa a Moris, gouverner dir, e, be careful. Donk, sa lepok la osi, ti ena pen name, donk, seki zordi nou apel bann fake profile. Oui, oui. Mo ena tou sa dosie lor retronsesion la. Enn zour, si to le, nou kapav fer, nou konsantre zis lor la, lerla mo amenn tou sa bann file la, bon, la, nou pou move on. Donn sa bann non la. Dakor. Pou trouve. Bon, lerla nou move. La, nou move on, apartir mouvman retronsesion, apre sa ki arive? Wi, sa 1921 la, ti ena enn eleksion. Ou konn 1921 mem sa. Tou bann resesionis gagn bate. Enn move bate. Zot perdi eleksion. Perdi, pa perdi, enn bate kon bate bef. Ki nou apel bate bef. Bon, mo pa kone si nou kapav apel li enn bate kon dire, bate bef, tou seki nou dir an Moris. Wi. Zot gagn soz. Tou bann, par exanp, Leclézio mem ki ou dir la so valer pou pli monte. Ok? Parski li ti mars ek Angle. Bon, vwala. Me par kont, apartir de 1921 mem, toultan pou ena bann koze, revision of the constitution. Ok. To pou gagn an 1921, enn ti group oubien enn personalite ki limem dan soz, li dan konsey lezislatif, dan konsey gouvernman, li pou koze, mem dan konsey, mem andeor, li pou dir, e, inn ariv ler pou nou fer enn revizion de la konstitision. Ok. Zis enn ti poz, Bashir, mo ti anvi zis demann enn ti zafer lor sa eleksion 1921 la, kot tou bann pro-franse perdi eleksion, bann pro-angle savedir bann seki ti prof bann Franse, zot tou perdi eleksion, move bate kondire zot gagne la. Wi. Se sa. Eski dan sa eleksion la, Dokter Maurice Curé ti poz kandida? Wi, li perdi, li perdi. Non, li ti poze kandida. Wi, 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 li perdi. Ah, donk li ti poz kandida ansam ek mouvman retrosesion e li gagn bate an 1921 dan sa eleksion la. Li interesan a note. Wi. Good. Ok. Lerla, apartir 1921, nou koumans koz revizion de la konstitision ki ti fer an 1886, premie konstitision. Wi, on dirait, apartir de la, bann la dir, prinsipalman, li pou baze lor elarzir the franchise, re-upgrade sa bann kondision, on va dir, elarzir sa, revwar bann kondision pou ki enn dimoun gagn drwa de vot. Yeah, the bank vote. Yeah, ok. Vwala, elarzi. Zot pe anvi elarzi bann dimoun ki gagn drwa vote, parski nou rapel ki an 1886, dan premie eleksion ki ti ena dan Moris, ti ena 360 000 dimoun ki ti res lor later Moris, me ti ena zis 4060 zom ki ti gagn drwa vote, e sa, kifer zot ti zis sa bann la ki ti gagn drwa vote, parski ti ena bann kondision ki zot bizin posed tan dibien, zot ti bizin ena tel, tel zafer. E la, kan nou pe ariv an 1921, ena bann koze pou dir, non, bizin reviz sa konstitision la pou ki donn pli boukou dimoun drwa de vot. Se sa. Exakteman, exakteman. E mo pe rod bann non, sa bann dimoun ki ti fer sa bann propozision la, zot ti dan konsey di gouvernman. Parski to kapav et konsey di gouvernman, me just figuratively. Pena okenn involvement, pena okenn pouvwar. Zot ti rod inpe plis de pouvwar. E to pou trouve, atann, vwala, vwala, vwala. Par exanp, to pou gagn alepok, wi, wi. To pou gagn, par exanp, enn Dokter Rohan. Dokter Rohan, enn dantis sa. Li, klasifikasion, se bann kreol elit. Ok. Ok? Bann kreol elit, li dan konsey di gouvernman, li mem toultan li finn esey met bann kondision, bann sizesion pou fer enn revizion de la konstitision. Ok? Li mem li ti aport, li mem li pou dir ki depi 1923, finn ena plizier attempt pou fer, pou gagn enn revizion de la konstitision. Me pa finn reysi pou enn rezon ou d'in ot, pa finn gagn kooperasion, inn tarde, pa tarde, vwala. Donk, lerla li pou dir, li pe koz sa la, par exanp, li dir ki an 1925, ti ena enn mosion par lonorab I, mo krwar apel Edouard Neyrac. Ok? Me, alepok, le dokter Rohan mem, li ti andeor pei, li ti Langleter alepok. Ok? Me nanye pa finn aboutir. E la, li redir koumsa, an 1927, pou ena enn lot mosion, sa fwa la, aporte par lonorab R. Pezari. Pezari. Enn rezidan a Moris, so nom se Pezari, li ti enn konseye dan gouvernman, li mem, an 1927, li osi, li amenn enn lot propozision. Ok? Li pe rod dir ki, kone, sa bann nomini ki nou pe koz la, sa premie konstitision la, 85, e gouverner ti pe nom plizier nom bann dimoun, e parfwa, enn fason ou d'in ot, zot pa ti gagn drwa de vot sa. Zot pa ti ena enn free vote. Ah, dan sa konsey la? Yeah, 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 yeah. Me la, seki mo pe trouve la, misie lonorab Pezari, li pe dir koumsa, bizin donn bann nomini a free vote. Sa, se enn de bann mwayin. Ti touzour ena 28 manm dan sa konsey la, la. Ti ena 10 eli e 18 nome. Me kisannla ki ti ena drwa de vot? Bann eli la? Non, bann nomine. Mo pa dir twa ena zis 10. Rapel twa, ena 10 ki pe elir la. Zot pa ti ena drwa de vot ladan? Non, non, zot ena, me mo pa dir twa, ti ena wit ex officio. Ex officio, yeah. And then ti ena nef nominated, yeah, nominated par governor. Yeah. Zot pena free vote. Zot pa ti ena pouvwar ladan. Ok, dakor. Yeah. Alor, setadir, amelior lademokrasi. Amelior konstitision la, yeah, ok. Amelior lakonstitision. Mintnan, savedir tou sa, dan lezane 25, dan lezane 20, savedir nou pe koz 21 ziska 30, sa gouverner pou vini, li osi li pou seye, me nanye pa pou aboutir. Sakenn pe amenn enn mosion pou, koumadir, sanz sa konstitision la, pou amenn bann nouvo lide e pou elarzi nonb dimoun ki gagn drwa de vot. Wi, wi. Dakor. Donk, an 1900, nou ariv ver 1930 la. Wi. Lerla. An 1930, seki interesan, se ki apepre an 1925, to pou ena enn gouverner ki apel Sir Hesketh Bell. Alor, li osi toultan, li gagn sa bann propozision la. Alor, li pou ekrir enn bon rapor, an Overview of the Mauritian Population. Wi, dan lepok ki li ti gouverner. Alor la, li pou dir twa, li pou koz lor bann blan, bann Franko-Morisien, li pou koz lor sa bann kreol elit la, lerla li pou koz lor the bulk of the Indian population, li pou koz lor bann desandan esklav. Lerla li pou dir, ziska ler, the bulk of bann Indien, zot pena drwa de vot. Ok? Li dir, ki sa bann dimoun ki pe rod sanzman la? Li dir, zis sa, prinsipalman sa bann kreol elit la, e inpe avek sa bann Franko-Morisien la. Lerla li so konklizion ladan, li dir, me sa bann dimoun la, zot pa pe rod pe avans lakonstitision pou fer li et pli demokratik. Li dir, dan zot latet, zot ena sa, parski zot pe per ki nou sanz konstitision la, donn drwa de vot sa mazorite travayer angaze la, alor bannla pou pran pouvwar, lerla zot pouvwar pou diminie, vwar mem disparet. Donk, zot pe rod, on va dire, gagn pli de bann proteksion dan enn new revised constitution. Constitution, ok. Ok. Sa rapor ki sa soz la, par exanp, lerla, si mo pa tronpe, misie, la nou pe ariv dan lezane the mid 25, nou pe border with 1930s, to pou trouv Henri Le Clézio, li pou ekrir enn let enn gouverner ki pou dir koumsa, fer seki ou le, me ziska ler pou lemoman, sa pei la, Moris, li finn touzour et lor enn vwa pro-eropeen. Itilize kiltir, langaz, tou eropeen. Ok? Me si ou adire pou al sanz sa bann zafer la, konstitision, konstitision kot bann Indien pou vinn o pouvwar, e seki ou pe rod dir, nou pou al perdi sa kiltir eropeen la. Kiltir de lil Moris pou sanze net. E li pe dir sa. Seki interesan ladan, trouve ki mem bann gouverner, oubien bann sekreter d'Eta, oubien bann ofisie de Colonial Office, zot pa, on dirait, telman dakor lor sa pwin de vi la. Zot ti et tre pragmatik. Zot ti dir koumsa, gete, to pa pou kapav anpes bann Indien evolie, e, on dirait, e toultan to pa pou kapav anpes zot pran par dan kouma pou roul sa pei la. avek enn mouvman, e toultan to pa pou kapav dir, "E, zot pa ase sivilize, zot pena ledikasion, zot pa isi, zot pa laba." Me nou pe gete ki sa pe ameliore. Par exanp, sa lepok, wi, enn statement sa gouverner Hesketh Bell la pou mansione dan so rapor o Colonial Office, li dir, get par exanp la, dan sa 10 dimoun ki depite ki eli par eleksion la, ladan nef se bann blan e enn bann kreol elit. Ok. Ou trouve la, gete enn kou. Pena okenn aziatik. Li dir, me sa la, li pa pou res koumsa pou lontan. Pou ariv enn bann aziatik pou rant dan parlman par eleksion. E li pe dir an 1925, ofet, kouma mo'nn deza dir, an 1900, wi, samem ki mo pe dir an 1925, ti 21, ti ena eleksion. Yes. Yeah, samem, yeah, akoz lepok resesion. Yeah. Ok? Lerla, an 1926, pou ena eleksion ankor. Enn lot eleksion an 1926, ok. Lerla ki to pou gagn de aziatik eli pou lapremier fwa. Ah. Ok, an 1926. E sete ki, e sete kot sa, hein? Si mo memwar pa fer defo, mo ena li kelkepar. Yes, yes, yes. Le premie aziatik eli pou et enn nome, mo pa tronpe, so premie nom se Dampat Lala. Enn nome Lala. Si mo pa tronpe, li ti eli dan Savann. Ok. E pou ena enn lot ki pou eli apel Gadiador. Si mo pa tronpe, Radha Mohan Gadiador. Ok. Ok. Me apre, unfortunately, prosenn eleksion, zot pa pou eli. Non, nou res lor sa eleksion 1926 la, kot sa premie fwa ki de aziatik, seki nou pe apel aziatik, ki eli parmi sa 10 ki rant dan bann ki eli dan sa konsey de gouvernman. Li pa ti exakteman apel li parlman lerla. Se Council of Government or whatever you call it. Yes. Me zot inn rantre parski kouma lerla zot inn gagn drwa poz kandida? Me non, me poz kandida, zame ti ena enn restriksion. Ok. To bizin et enn rezidan omwin 2 an, epi to bizin et enn size britanik. Ok, se tou. Nou ti pe koz lor drwa de vot. Wi, wi, sa mo bien konpran. Yeah. Me mo etonnman, sete kifer avan, pa ti ena okenn aziatik ki ti poz kandida. Non, petet pou... To start with. Si mo pa tronpe, ti ena, mo ena bann lalis bann kandida. Ok, se sa ki mo ti anvi met o kler. Ena bann, to trouve, ena bann Indien, e ti ena bann mizilman osi ki ti pe poze. Dakor. Se sa ki inportan pou fer resortir. Sorti setiem, witiem, zot pa eli. Zis enn sel ou de. Zot pa eli parski bann dimoun ki gagn drwa de vot, sete zis sa 4060 zom la, anfin, whatever it was. Yeah. E la, premie fwa an 1926, nou touzour pe koz, wi, de inn eli, me nou touzour pe koz enn mas de votan, delekter ki still anviron 4000 la. Nou pa finn ogmant. Wi, non, 4000 inn bien bizin ogmante. Wi, apepre. 4000, sete an 1886. 86, wi. E la, nou pe koz 1925, 1930. Seki mo pe rod dir, se ki pa finn sanz kriter pou vinn enn elekter. Seki mo pe rod dir ziska ler. Wi, atann mo donn twa enn the extreme figures, parski sa mo ena li divan mwa la. Lerla, sa donn twa enn lide, sa sif ki to pe demande la, li pou in between. E sa nou pou koz lor sa gran sanzman de la Konstitision 1947, figir ki gouverner ti ena alepok, ki ti baze lor enn census de desam 1944, ti ena enn total population de 419 185 dimoun dan Moris. Ok. Ok? Baze lor census de 1944. Mo kapav donn twa so breakdown. So breakdown, ok. Yeah. So breakdown, sete person of European, African or mixed descent. To trouve la kouma yer, zot met tou, ki li franko-morisien blan, ki li franko, bann kreol elit ki enn tipe mixed race, mixed descent, and li kapav mixed descent, white and African descent, epi li met bann descendant esklav, total 143 056. Ok. 143 056. Ok. Par kont, les Indiens, popilasion dorizinn angaze, 265 247. To pe konpran mwa la? 247 000? Yeah, si mo fer 247 000. Yeah, 247 000. Atann enn kou la, vit, vit, mo gete, mo donn twa ki sa poursantaz la, sa, to pran 265 247 lor 419 185, sa donn twa, la, li 63% de la popilasion, li Indien. Donk, li interesan sa, parski, kouma dir, sa census, sa resansman de la popilasion ki pe res Moris an 1944, wi, sa resansman la donn 419 185 000 dimoun ki pe res Moris. E kan zot fer breakdown de sa popilasion la, zot pe dir sa popilasion la, ena 265 247 dimoun ki of Indian origin. Me tou Indian origin la, hein, pa pe fer okenn diferans ant relizion. E leres, setadir person of European descent, bann Eropeen, bann mixed de bann Eropeen e bann mixed Afrikin e Afrikin, e desandan Afrikin, se 143 056. Se interesan, se tre interesan. E ti ena osi 10 882 Sinwa. Ok. Ok. Dakor. Mintnan, parski nou pe rod fer enn konparezon ant 1886, kot ti ena zis 4000 elekter elizib. La, an 1944, konbien elekter to krwar ena? Pou ena zis 11 437 elekter. Lor 419 185 dimoun, ena zis 11 000? 11 437. 437 elekter. Ki fer? Ki res? Whereas lapopilasion inn ogmante organikman, Yes. An soz. By the way, sa bann statistik ki mo'nn donn twa pou 1886 la, li ti baze lor census 1881. Li bann sif ofisiel. Nou pa pe egzazere, nou pa pe invant nanye la. La, nou pe koz enn resansman de 1944 e figir ki gouverner inn quote, ena zis 11 437 de vot. Elekter. Ki fer? Kouma mo'nn explik twa, popilasion inn ogmante, normal. Me le nomb de elekter, li pa finn ogmante parski prinsipalman sa bann restriksion lor eligibility of Ki sa ena gagn drwa de vot. elekter, li res toultan preske strik. Mem kriter, mem kriter. Lor kriter de property ownership, posesion, travay, lokater, doing business, li ankor parey. Ok, savedir an 1944, nou ankor ena sa bann, pou kapav enn dimoun gagn drwa de vot, li ti touzour baze lor eski zot posed bann dibien, eski zot ena enn tan lamone, tan reveni, et cetera. Savedir bann kriter la ti ankor bien restriktif e ki lor enn popilasion 419 185 dimoun, selman 11 437 ki ti ena drwa de vot. Ok. Yeah. Sa pou fer enn gran, It's a big, big, big issue. Li inportan not sa, wi. Yeah. Parski tou sa bann ki ape rod, mo pa dir twa la, sa bann depite avan, kouma Nérac, kouma Pejari, zot pe rod fer sa bann revision of constitution la, zot tou pe dir prinsipalman bizin elarzir franchise. Ki apel, kouma to translate franchise an franse? Non, zot ti anvi elarzi baz nonb dimoun ki gagn drwa de vot, anou dir li koumsa. Non, non, mwa, mo le konn le mo franse. Wi, mo pena le mo toutswit la, me bon, nou kontigne. To konpran li, franchise. Wi, nou konpran ki li pe rod dir, wi. Bon, parski li ogmante, hein, parski rapel twa, li ti 4000 an 1886, la, li, 1884, 1944, li 11000. Donk, seki nou pe dir, bann dimoun kouma, sorry, hein, bann dimoun kouma Nérac ek Pejari, zot ti, si nou get li aster la, nou kapav dir zot ti anvi elarzi sa baz dimoun ki gagn drwa de vot la. Donk, kelkepar, nou kapav dir zot ti ena enn espes de lespri progresis, kelkepar. Wi, wi, ti ena boukou dimoun ki dan lapopilasion, zot ti progresif, zot pa ti pans zot an term de blan, elit, non, li bon nou soulign sa, indien, ou, to ti mansionn taler la, larelizion. Ziska ler, zame inn fer tou sa bann zafer la lor baz de relizion. Li inportan nou not sa, exakteman. Me selman, sa nou kapav amenn sa deba la dan deba aktiel ki bann la pe koz kominote, resansman kominal. Pena sa zafer resansman kominal. Sa enn bann invansion, sorry mo pou dir li, sa bann invansion bann parti politik post-independence. Ok. Hein? Parski kan to pe koz refer resansman kominal, ki apel resansman kominal? Enn resansman, se enn resansman, pwin bar. Wi, wi, wi. Parski, me kan dan resansman la, gete, kan Angle fer so resansman, eski li kapav dir koumsa, e mo pa le ki kone komie Galwa ena, komie Ekose ena, komie Angle ena, komie Irish ena? E si li fer sa, be kifer li fer resansman? Savedir ki kan li pe fer resansman, li pe repertorie sa bann dimoun la. Wi, wi. Dayer, dan sa resansman 1944 la, li dekline ki bann dimoun dan Indian origin e ki bann lezot dimoun ki pa dan Indian origin. Li deza fer enn demarkasion la. Exakteman. Ya. E li pa dir twa ki ena 10 000 Sinwa? Yes, 10 000 Sinwa. Ya. Alor, kan li dir ena 10 000 Sinwa, li kominalis la? Non, se sa kot, kouma dir, sa nouvo layer ki, kouma dir, la, kan nou fer enn resansman, lerla ki dimoun vinn kominal, li fos. Bon, ale, nou kontigne. Lerla ki nou al dekouver Lamerik lor map, wi, vwala. Ena Indien, ena Mizilman, ena Sinwa, e fode pa nou fer tousala, parski lerla nou pa Morisien. E ou la? Ale, nou kontigne, nou kontigne. Bon, par rapor a sa mouvman. Alor, zot ape fer bann demann pou elarzir the franchise. Yeah. Me malerezman, parski tou le 5 an oubien 4 an, enn gouverner sanze. Li osi parey. Li osi, li ena lezot travay a fer, anmemtan, li pe rod pou sanz konstitision. Li pa fasil. Ena ki fer enn ti progre, ena pa fer progre la. Bon, Hesketh Bell inn ale, apre Hesketh Bell, mo'nn bliye kisannla ti vini, me dan lezane 30, to pou gagn enn lot gouverner ki pou fer, ki pou amenn enpe bann sanzman, li pou apel B.D. Clifford. Sir B.D. Clifford. Yes. Sir B.D. Clifford, lerla, li pou dir, li vini an ki lane, li? 1930. Hein? Li vini an 1930. Wi, atann enn kout, gouvernman. Mo ena li la kelkepar, mo ena li. B.D. Clifford, li pou le 24em gouverner e li pou vini an 1937. Ok. Ok? Savedir, avan li, ti ena enn gouverner ki ti apel Sir Wilfrid Jackson, an 1930 a 1937. Ok. Ok? E parfwa, pou ena enn misie ki apel Edward Walter Evans, parski gouverner Jackson pou et absan di pei. Rapel twa la, nou pe vinn, enn pake zafer pe pase la, dan Lerop. Wi, wi, bien sir. Ena bann uncertainties. E akoz sa ki nou pou ena enn long parlman, pa parlman, nou apel li sa konsey la, li pou existe plis ki 5 an. Ok, ok. Pou fer, li pou existe pandan 11 an. Ah, ok. Pa finn sanze. Ok. Parski pou ena enn pake bann evennman ki pe pase. Wi, mondial. Yeah. Aster la, lerla, kan B.D. Clifford vini an 1937, e Wilfred Jackson osi, li'nn rod seye, me pa finn reisi nanye. Me toultan bann dimoun lamem la. Zot pe dimande, pe dimande, pa pe gagn nanye. Enn evennman, lerla ki arive, B.D. Clifford fer enn komanter ki tre pertinan. Alepok, lerla ti ena zis 1936, ena enn sel parti politik. Me si to pe rod enn konsey lezislatif, me kouma se fe-t-il ki pou ena enn sel parti politik ki pou ladan? Nou pe koz Parti Travayis la. Wi. E bann lezot la, zot nek pe koze, fer enn ti group par isi, fer enn ti group par la, me zot pa le rant dan politik kare kare. To pe konpran la? Wi, wi. Be to pa pou kapav ena enn lasanble lezislatif where you have a one party system. Enn sel parti politik ki existe. Yeah. Be Angle, li ti pe rod devlop enn sistem ki li apel party system. Setadir, kouma Langleter, ki ena parti politik. Yeah. Me kan to pe dir party system, lerla ki zot dir sa, e non, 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 fer atansion, si to met political system baze lor parti politik, be to ena sa bann travayer angaze la, zot pou take over. Toultan ena sa danze la. Me bann la dir non. Zis pou met le marker la, hein, kan 1937, B.D. Clifford vini, kan li vini, nou fer rapel ki an 1936, Parti Travayis ti kree. Wi. Savedir kan li vini dan Moris, 1937, B.D. Clifford, Parti Travayis deza pe existe, ti forme par Dokter Maurice Curé ek bann lezot. Wi. Pou ena Rosemont, pou ena Anquetil. Rosemont, Anquetil. E to pou ena boukou sa bann Aziatik ki pou et parti de Labour Party. Yes. Me Labour Party, o debi, li ti pli organize kom enn trade union party. Bann sindikalis. Bien forme kom enn parti politik pou konteste bann eleksion, kot li dir, "Ay la, tou mo manm la, mo ena larzan, mo kapav organize." Dakor. Li ti plito enn mouvman sindikalis ki ti pe fer bann revandikasion par rapor a kondision bann travayer. Se sa? Exakteman. Exakteman. Me to pou trouve ki mem, prenons l'exemple très important, kan Dokter Ramgoolam pou retourne ver 1935, lerla li pou koumans so bann, yeah, Sir Seewoosagur Ramgoolam, li pou koumans so bann aktivite politik, li finn fini join sa mouvman travayis, travayer ladan. Me li pa ankor integre le Parti Travayis fully fledged. Ok. Dayer, interesan. Trwa kar sa bann lezot ki ansam avek li, lezot bann Indien, mem sa bann kreol elit la, ki dan parti, ki pou zwenn Parti Travayis apre, zot pa ankor fully fledged party members. Ok. Parski kouma mo dir twa, the leadership of Dokter Maurice Curé, it, comme on dit, there was a lot to be desired. Mettons, I don't want to be too, comment dirais-je, harsh. Harsh. Yeah, let's leave it like that. Yeah. Me alor, pou ena sa mouvman de Parti Travayis, zot pe konteste, par exanp, to pou trouve, li pou elir, kan ti ena an 1934, li ti poz kandida, li ti elir. Non, li ti perdi, me selman, li ti ti ena enn by-election, si mo pa tronpe, an 1936, lerla li ti reeli. Ok? Sa, Maurice Curé. Ya, ya. Sa, mo ena li dan mo bann notes, mo kapav. Ok, fair enough. Ya. Me bon, les nou retourn lor revizion de la Konstitision. Ya. Alor, parski pena lezot parti. Lerla, ena sa bann groupman. To pou ena Koenig, tou la li pou rant sir senn. Enn zafer ki, enn komanter ki, atann, mo pou rod li la, mo get li la, mo pou... Donk, alor ki, pandan ki to rod sa, alor ki ti ena lexistans ofisiel d'enn parti politik ki ti apel Parti Travayis, anmemtan ti ena enn ta lezot mouvman, me ki pa ti ofisielman anrezistre zot antan ki enn parti politik as such. E se sa ki bann Angle ti pe dir ki, be, pa pou kapav fer enn demokrasi avek enn one party only. Exactement, exactement, parski, yes. Who is this governor? Oh, Hilary Blood sa. Apre li. Wi. Bon, pa Clifford ki pou fer sa zoli komanter. Taler nou, kan nou ariv lor tour Sir Hilary Clifford, la li pou dan lezane 40. Ok. E la, nou pou 40 pou vinn 50, pou vinn lerla gouverner Scott. Me Sir B.D. Clifford, li pou al fer fas. Kouma li vinn pran so governorship an 10, mo bliye dat ki li ti vinn gouverner. 1937. 1937. 1937, voilà. E to rapel enn evennman ki pase an 1937? Ki apele enn gran evennman. Ti ena bann rayot, ti ena bann problem dan bann tablisman. Kan li vini, oubien avan li vini? Non, non, li pe vini, li. Pena nanye a fer li, me ti ena bann problem a soz, ek bann travayer san de kann, pou ena bann rayot, bann lagrev, bann revolt dan tablisman. Sa gran soz dan lenor la, kot bann ti a kout fe, tousala. Anjali, Anjali. Anjali, tousala la. Anjali. Wi, sa an 37 epi an 43 la, sa bann gran workers. Revolt. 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 Revolt de la klas travayer. Yeah. Lerla sa revolt, premie revolt ki ti ena an 1937, ti enn gran zafer, ti ena strike, kouma zot apel sa, bann lagrev, dan lepor, dan sa, kan san de kann, tousa, toutswit, gouverner, ki limem la, hein, gouverner B.D. Clifford, li institie enn Commission of Inquiry, li ti donn, ti ena enn prokirer zeneral, li ti apel Hooper. Hooper. Ok? Hooper. Li dir li fer sa, investigate ki finn ariv sa zafer. Sa bann disturbance, sa bann riot, sa bann mor dom, tousa. Hooper ti enn prokirer zeneral. Li ekrir so rapor, li done, li dir, parski pena kominikasion. Parski the bulk, lamazorite sa bann travayer dan de san, ki nou pe koz, bann travayer angaze la, zot pena personn pou reprezant zot ofisielman, zot pena enn, comment dirais-je, enn word, enn say, enn lavwa dan sa konsey la. Ok. Parski zot pa reprezante. Wi, pa dan konsey, me still, Parti Travayis ti fini existe ek bann Anquetil, Rosemont, tousala, ti pe still fer tann lavwa, me an deor konsey. Wi, me, kouma to le dir, to ankor ena enn paket divizion dan lasosiete. Ok. Savedir, zot ankor, kouma mo pe dir, zot ankor anfantil, dan enn staz anbrionik. Wi, wi, li pa enn trade union, li pa enn mouvman sindikalis ki tre, tre Parski to ena bann sindikalis kouma Ramnarain, tousala, zot pe mars ansam la. Me li pa pe fer lefe. Wi, dakor. Fer lefe. E pena, on dirait, lerla ki to pou al trouv dan lezane ki swiv, la kot to pou al gagn enn personalite, enn akter kouma le dokter Ramgoolam pou rant an senn, galvanize par lapor ki li pou gagne avek Guy Rozemont, lerla ki li pou amenn enn boukou sanzman. Bann zafer koumans bouze pli significativman. E letan inn arive, letan boug la li fek vini kom gouverner, B.D. Clifford. Kouma li vini, mo al gagn enn bel challenge devan mwa. Wi, li met enn komision danket. E mo bizin al rezoud sa. E bann la met presion lor li, gouvernman angle pe met, Colonial Office pe met presion lor li, to bizin rezoud. Ki pe arive? Alor, letan li fer sa rapor la, rapor Hooper dir li, to kone, bien, to oblize donn pouvwar lezislatif sa lamas travayer. E ki li fer, li, so premie zafer ki li fer, li appoint two planters into the, enn de so bann premie, tann, mo ena sa non la par la. Dan le konsey. Hein? In the council. Dan le konsey. In the council. Li nom zot. From small planters. Ok, enn apel, Savedir li azout de dimoun dan sa konsey la, la. Vwala, vwala, vwala. Li azout, following the riots, vwala, mo kapav lir li enn bout pou twa. Yeah, yeah. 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 Following the riots and the report by the procureur général, Monsieur Hooper, Hooper. Okay, Governor Sir B.D. Clifford appointed, li nom de Indien dan le Legislative Council, ok, se Monsieur Sir Buchan, de Indien, apel Sir Buchan, S-E-E-R B-O-O-K-U-N, e Monsieur Osman. Ok. Sa, Misie Osman ek sa, zot ti bann gran, anfin, apel zot small planters, me zot ti tre inflian. Ok? Li nom zot dan konsey. Ok? Ki vedir ki lerla sa konsey la sorti 28 manm, li vinn 30 la. Parski li ti 28 avan. Wi. Si mo pa tronpe. Wi, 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 wi. Ok. Donk la, nou ena enn konsey, nou ena enn Legislative Council an 1937, nou pe koze, ou enn tigit apre, ki ena 30 dimoun kot de Aziatik nome par le gouverner. Wi. Il se peut que gouverner, swa Clifford oubien avan li, Jackson, zot kapav inn nom bann lezot. Me zot pa lor radar sa bann dimoun la. Yes, yes, yes. Nou pa konn parski boukou lor. Seki nou kone la, ofisielman, parski as a result of the riot, gouverner la inn pran bann mezir, a dir, ase imediat e drastik. Li pran de Indien, li met dan konsey. Dan konsey. Pa fini, pa fini. Enn de bann pli gran, parski remarke la, to ena Rosemont dan parlman la, dan lezislativ la, zot pe elir, zot eli zot. Ah, li eli li, wi, Rosemont eli li, wi. Yeah, sirtou dan Port Louis. An 1940, Clifford, li nom Dokter Ramgoolam dan parlman. Ah, ok. La, tou bann done, savedir bann deba pou vinn mor striktire, pou ena enn plan. To pe konpran la, pou ena enn plan. Me kan ti dernie eleksion avan 1940? 1940, li nominate, li nom SSR dan Konsey Lezislatif, me avan 1940, se te kan eleksion kot bann Rosemont ti eli? Si mo memwar pa fer defo, mo krwar li pou an 1936. Ok. Yes. E kouma mo pe dir twa sa, sa pa, parski sa, akoz sa bann rezon la, lager, tou sa dan Lerop, sa parlman la pou et enn long parlman. Ok, 11 an. Yes. Yes. 11 an. Sa parlman la, la. La, la nou pou vinn dan 1940, 1944, tou sa la. Ki akoz lager. Yes. Ok? Alor, to pou ena sa bann nouvo akter la, dan sa konsey la, pou koumans travay. Fodre resortir ke ti ena enn gran sinerzi e kooperasion ant Guy Rozemont e Dokter Ramgoolam. To kapav dir, kouma nou dir dan sa expresion la, for all intent and purposes, malgre ki Guy Rozemont, pou ena enn zafer ki pou arive avek le Dokter Curé. Li nek pou abandonn le Parti Travayis, li pou demisione du leadership ver lezane 39, 40. Li pou kit Parti Travayis pou ale. Ah bon? Ziska ler personn pa finn kapav explike kifer. Ok. E lerla kisannla ki pran leadership kan li abandone? Rozemont. Rozemont. Rozemont ki pou pran la leadership, pa ti ena personn avan Rozemont. Epole par enn lot sindikalis, Emmanuel Anquetil. Anquetil, ok. Yeah. Se pou sa ki mo demande. Yeah. Me zot bann bon orater, bann bon debater, me zot osi epole par enn lot gran akter, li plizoumwin enn thinker, enn panser, an la personn de Dokter Ramgoolam. Li enn prodwi. Li enn prodwi de sa mouvman dan Angleter ki nou apel the Fabian Movement. Fabian Society, yeah. Fabian Society, ki enn group sosialis, ki zot pe devlop bann lide sosialis, pa zis dan Langleter, me inpe progresis, inpe partou, partou. Enn de bann, mo pa kone sipa sa, la mo pe aport bann zizman personel. Toultan bann dimoun dir, Dokter Ramgoolam, li lan, li tarde pou pran aksion, pou isi, pou laba, me an mem tan, li enn prodwi de Fabian Society. Yeah, yes. Fabian Society dan Langleter, zot ti dir koumsa, zot pa le aport bann sanzman dan Langleter atraver revolision. Yes, yes. Les nou fer pa pa pa. Incremental, incremental. That's the Fabian Society. E donk, nou trouv sa mem parey repete par le Dokter Ramgoolam. Yeah. Ok? Alor, e de lot kote, to trouv enn boug kouma Guy Rozemont, a very highly, comment dirais-je, Fiery. Aspiring, but very active and energetic and Fiery, mo dir, fiery. Voilà. Fiery. Donk, vwala ki fer lapolitik a Moris tre, very interesting. Alor, zot sa lekip la, zot pou koumans met zot demann ek pou fer letan soz pou ale. B.D. Clifford pou ale, savedir, li pou ale, mo krwar, li pou ale ant, li ne 34, mo krwar, 42 li pou ale. Bien, 42 li pou ale, li pou et ranplase par enn lot gouverner, to va pran not de so nom, ki apel Sir Duncan Mackenzie Kennedy. Sir Duncan Mackenzie Kennedy. Li, kan li pran sa, kan li vinn gouverner, mem zafer. Sak sa bann gouverner la ki vini, premie zafer lor zot latab, e kouma pou fer sa reform, revizion de la konstitision. Se enn premie challenge ki vinn lor zot latab, ki zot bizin rezoud sa. Abe, li pou koumans, li pou trouv gagn mem zafer, enn paket zafer an komin, li pou trouve so predeseser inn sey sa, li pa'nn kapav fer sa. Li pa pou reinvant larou, li. Hein, nek sinpleman, li bizin amenn sa a bon por. Yes. Ok? Lerla, nou ariv 42, letan li pe pran. Ki li pou fer la? Li pou dir, non, mem zafer, bizin elarzir sa, enn kote, bannla dir, elarzir, me pa les tro boukou Indien rantre, enn kote, li dir, be, si pa pou les Indien, be kouma nou pou devlop lademokrasi? Li kontradir. To pa kapav vinn la, to blok. Yes. La, nou nepli koz ki, on dirait, to pe konsider sa bann Indien la, lapopilasion indien, bann imigran la. La, zot nepli imigran, zot Morisien. Morisien. Ok? Abe, se sa so challenge. Lerla, li pou al gete dan so bann rapor, nou ti pe koz sa bann statistik ki taler la, mo'nn donn twa ki ena zis 11 000, kouma mo ti dir la, 11 437. 11 400 kek soz, wi. Ok. Yeah. 11 437 de votan lor enn popilasion de 419 dimoun. Wi, e li, li pou al gete kouma pou fer pou ogmant tousala. Lerla zot al trouve lakoz, lakoz se sa franchise tro, sa kondision de elekter. Bann kriter, bann kondision pou ki enn dimoun gagn drwa de vot. Ya, parski to bizin ena lakaz, to bizin ena travay, to bizin movable, ena dibien. Property. Dibien ek larzan, basically. Ya. Lerla pou ena sa bann lide, e sa pou sorti depi Langleter mem. Enn, nou retourn inpe boukou alaryer, si mo pa tronpe, le Earl of Derby, to rapel, ti pe koz 85, 85, 1885, li ti dir koumsa, bizin ena enn zefor pou fer ki sa bann Indien la pli edike, pou zot kapav partisip, zot vinn elekter. To rapel la, get kan li pe dir sa. La, kan Mackenzie inn vini, li Mackenzie Kennedy, lerla dir, be bon, nou bizin al dan lamem lign. Lerla zot dir, be kouma pou fer, pou fer sa bann dimoun la? Lerla zot pou al diskite, boukou bann, mem bann akter la, Morisien, mem bann ofisie kolonial, biro kolonial, pou al dir, les nou amenn enn sistem kot si enn Morisien li kapav ekrir so nom dan ninport enn ki kat lang parle dan lil, ikonpri angle, franse, bhojpuri, aziatik ou kreol, ok? Be lerla li pou elir, li pou... Mem kreol. Nou pe dir angle, franse, bhojpuri ou kreol. Wi. Wi. Si enn dimoun ti kapav ekrir so nom dan enn sa bann kat langaz la, yes, zot ti pou gagn lerla le drwa vinn enn elekter, drwa de vot. E lamem ki sa, sa pou fer enn mari sanzman la. To bizin dir, to bizin konpran. Ki lane nou ete la? La nou, savedir nou apartir de 44, 45, 46, 47. Ok. Plis ou mwin 46, 47, ki sa mouvman ki pou Sa mouvman pou elarzir nomb elekter. Elarzi sa nomb de 11 000 elekter la, lerla ki to pou gagn, pa zis enn dimoun ki kapav pran the credit. Mo trouve ena bann dimoun, pou de rezon prop a zot, pou de rezon petet kominal, zot dir twa, e se gras a frer Bissoondoyal ki finn al partou dan Lil Moris, al fer bann kanpagn, edik lamas indou. Pou zot kapav ekrir zot nom. Wi, se vre, me pa zis sa 11 000 la, li pa pou ogmante par zis bann indou, pou ena bann lezot. Parski, par exanp, to pou ena bann desandan esklav. Tou bann desandan esklav, efektivman. To pou ena bann mizilman. Yes. E sertennman, bann Bissoondoyal pa pou al dan bann masjid pou al montre sa bann mizilman la e ekrir ou nom. E zot, zot ti for dan bann Morisien de la fwa mizilmann, boukou dant zot, zot ti tre edike dan sa lang ki apel Urdu. Urdu, yes. E apartir, E Urdu pa ti enn sa bann lang la, nou ti dir kat lang la. Non, non, li ti parti dan sa bann lang kolektiv aziatik la. Donk, pa ti ena, ok, pa ti ena zis kat lang, savedir ti ena kat group de langaz, angle, franse. Tou bann lang aziatik, li groupe dan enn kategori. Samem mo pe dir, ti ena angle, franse, bann langaz aziatik e kreol. Vwala. Sa kat la. Vwala. Ok. Langaz aziatik ve dir Bhojpuri, Urdu, ou leres ki ti ena, Tamil, Telugu, Marathi. Ya. Ok. Alor, kan pou fer sa lexersis la, nomb delekter pou sot lor 11 000. 11 440, 437, to krwar komie sa pou vini la? To pe ale la kelkepar. 71 Kouma sa inn vini la? Almost sevenfold. Multiplié par sept à peu près. Exactly. Li pou alor inpe, wi, wi, atann. Nou gagn li la, nou gagn li la. Yes. Yeah. Li pou vinn 71 000 e kelke. So, lor 11 447, lerla to pou vinn 71 000, sipa konbien la. Me, 71 000 plis, ok. Yeah. Me bann elekter la, setadir bann sirkonskripsion ki pou ankor touzour baze lor nef distrik. Wi, kouma ti ete avan. Ok? Li pou ankor lor nef distrik. Ok? Lerla, pou introdwir sa nouvo konstitision ki nou tou apel konstitision de 1947, ki pou et pilote par gouverner Mackenzie Kennedy, li pou fer le va-et-vient ant Moris e Lond, li pou pran, li mem li pou, inkrwayab seki li fer. Li mem li pou kree dabor, li pou kree enn komite de konsiltasion de laklas morisienn, bann akter Moris la, li pou dir zot, "Ay, ay, ay, an konsey, vinn andeor konsey, ale, ale diskite, nou koze, nou, dir mwa seki zot anvi, seki zot pa anvi." Zot pe diskite la, ena plizier dimoun dan sa konsey de, sa komite de konsiltasion ki ti chaired by gouverner Mackenzie Kennedy. Mackenzie Kennedy. Donk, nou kapav dir, plizoumwin, se te vreman an 1947 ki nou gagn enn bann exercise de konsiltasion ki tre larz. Wi, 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 wi. Koumanse la. Wi. Kouma premie exersis konsiltasion, wide consultation of the people par le gouverner Mackenzie Kennedy. Ok? Yeah. E li mem, li drafte premie version so konstitision. Konstitision. 47. E li diskit sa, zot tou dan parlman, li fer zot vote tou, a. Li fer sa konsey lezislatif la vote ki zot dir lor la, ki par isi, par la. Finalman, deba, ena enn deba, ena enn deba. Vwala. Li pou pran sa, li pou retourn dan Lond. Ok. Li pou pran sa, li pou al retourn dan Lond, li pou pas pa mal de tan a Lond, lerla li asize ar bann ofisie Colonial Office e sekreter d'Eta, li dir, "Ay, la, gete, ou pe dir mwa sa." Me malgre sa, li ti pe dir, ou kone ki li dir? Li dir koumsa, "Mo pa krwar ki lapopilasion Moris, zot pre pou bann institision demokratik." Malgre lefet ki li pe travay dan sa direksion la, me li, so zizman, se ki Moris pa pre. Yeah. Gete, li fer enn gran dispatch, li ekrir, to kapav met sa dat la, le 21 avril 1947. Pli tar, dan 1947, so sa pou adopte. Me ladan, li pe ekrir, li dir twa koumsa, mo lir enn bout ladan la. Kan li pe dir enn pake zafer, li dir twa koumsa, mwa, sa mo bann not sa. "However, the governor made a serious political observation." Fer enn obzervasion tre inportan. Li dir koumsa ki the bulk of the population are unprepared for democratic institution and do not understand them. Savedir, li pe dir twa, the bulk, hein, li pa pe dir twa sa bann akter. Wi, laplipar. Li pe dir laplipar, bann lamas dimoun. Lepep, li pe dir. Me li dir twa, akoz sa ki nou bizin koumans enn bann aktivite dedikasion atraver bann council, village council, pou kapav rezoud sa problem la. Kanmem, sa, li pe ekrir, li ekrir enn gran, sa, mo pa dir twa la, enn dispatch, li avoy sa sekreter d'Eta. La, kan li pe retourn, li pran so draft konstitision, li ale, li al dan Lond, bann la, li pou al asize, li pou al koz ar zot. Erezman, sekreter d'Eta la pa ti, on dirait, telman dakor ar li, ki pa aport bann liberal, bann gran sanzman, wi. Bann sanzman progresis. Progresif e liberal dan konstitision la. Li ti pe dir, nou atann, nou al fer dousman, dousman. Mo ena enn zoli, sa dispatch la, mo ena li, li 10 paz. Kan li pe ekrir sekreter Deta a Lond, li ekrir tou, li ekrir tou, mo pa kone, to pe, c'est très intéressant. Yes, yes, nou pe trouve. Yeah. Me se tre interesan, Bashir, ki ou finn fer tou sa zefor pou al scan. Non, nou pa pou trouv dokiman la, la. Me vwala, nou pe trouv li la. Ou'nn al fer fotokopi e ou'nn al scan sa bann dokiman la depi dan tou sa bann archiv la. Se vreman, mo pa kone si ena enn lot dimoun ou enn lot Morisien ki finn fer sa travay fourmi ki ou finn fer la. Ou'nn dir nou ki ou ena 4000 dokiman ki ou'nn fer fotokopi ou scan. Se inkrwayab. 4000 paz de dokiman. Yes. Alor, sa, dan so dispatch, seki sa dokiman ki ar mwa ki mo pe gete la, mo pe dir twa la, 10 paz. Alor, paragraf par paragraf, li pe koze, li pe, tou bann issue, la, ena nimero 17, nimero 22, nimero 23, nimero 24, ok? Tousala, li pe koze la. Hein? Li pe ekrir a sekreter Deta dan Langleter. Li pe fer so bann obzervasion. Tou sa bann pwin la. Tou sa bann pwin ki li pe met de lavan la. Hein? Atann la. Wi, 25 pwin. Hein, lerla ki li dir, paragraf 25. Ok, lor paz 14. I now await your decision. To pe tande la, li ekrir sa. Kisa? Atann, mo get enn kou, mo get so nom ki li mete. Wi, li, kan li ekrir, li pa'nn met nom so sa, me boug la pou reponn li la, atann, mo pou donn twa li, ki boug la, eski boug la, Creech Jones. Ok? Manm di Parlman Britanik, Labour, li osi. Enn de bann very, very progresiv e very, ti pro Lil Moris. Ok? Arthur Creech Jones. Se Mackenzie Kennedy pou ekrir sa sekreter Deta la, lerla, li gagn sa 24 pwin ki li diskite dan so dispatch, lerla, Creech Jones pou rann